Mes très chers gouvernants, vaniteux et perfides, ce message est pour vous, détonnant et lucide. D'avance, je le sais, vous vous reconnaîtrez. Vous ne nierez même pas les crimes perpétrés. Nous ne sommes pas dupes de vos actes insensés. Nous y voyons très clair en vos manigances. Et vous allez voir maintenant, le temps est révolu, où nous nous laissions faire par des huluberlus. J'ai longtemps voulu croire que vos agissements étaient incompétence ou simples égarements, mais vos dernières brimades signent la réalité d'une vile stratégie, dénuée de moralité et d'un machiavélisme derrière vos actes inouïs. Toute humanité en vous s'est-elle évanouie? L'avez-vous donc troquée contre un pouvoir doré? Au nom de faux dangers et crises sanitaires, vous tuez, bâillonnez et cherchez à faire taire ce qui est en chacun, en chaque chose le plus noble, et vous vous abaissez à des actions ignobles pour mettre sous votre joug toutes ces âmes si belles, comme si vous cherchiez à de nous faire des rebelles en distillant la peur, la haine et la souffrance. Vous croyez étouffer toutes nos espérances? Ignorez-vous vraiment les lois de l'univers qui font que des printemps succèdent à chaque hiver? Vous vous êtes attaqué à un puissant symbole en massacrant des vaches et leur progéniture. C'est toute l'humanité, le vivant qu'on immole, c'est la beauté sacrée des mères de la nature que vous annihilez par des lois innommables, réduisant à néant le plus inestimable. Quand vous criez aux mères d'être prêtes au sacrifice, d'envoyer leurs enfants à une guerre étrange, nous savons maintenant que c'est un artifice pour nous inoculer un poison qui dérange. Vous distillez la peur, la souffrance et la haine. Vous croyez nous mater par des lois inhumaines, mais nous ne sommes pas dupes de votre petit manège, et sachez que bientôt il y aura un grand ménage. Vous voulez faire de nous un docile bétail qui courbe les chines sans aucune bataille? Vous semblez oublier un tout petit détail. Plus vous tuez le vivant, plus il revient en force et déchaîne en chacun une puissance féroce. Parce que dans les lois alchimiques du vivant, ce que vous étouffez va jaillir, activant la puissance d'un feu salvateur et hurlant, une immense vague d'énergie déferlant. Tout le plomb que vous soufflez est un terreau d'or. En massacrant les vaches, vous réveillez à tort notre mère cosmique, prêtresse et mentor, cette déesse antique que nul matador ne pourra mater d'un quelconque mirador. Même si vous nous tentez d'un factice veau d'or, notre puissance réside dans un athanor. Face à vos fourberies, sa puissance nous honore, et toutes vos mesquineries que la sagesse ignore ne sont que le prélude à votre propre mort. En vous prenant aux mers, aux nerfs de la paix, vous ne le saviez guère, mais vous avez signé l'arrêt de mort de votre infâme gouvernance, car les femmes s'élèvent face à votre répugnance. Vous prenez l'état de guerre, de terreur et d'urgence, vous pervertissez et pornographiez l'enfance, cela génère en nous une sainte résurgence, celle de l'état de grâce, de beauté et d'amour, car les lois de l'univers stimulent toujours une force motrice opposée à une ombre. Vous nous livrez la mort et la peur en grand nombre. Vous récolterez la vie dans toute sa vaillance. Vous distillez haine, tension et séparation. Vous obtiendrez amour, tendresse et communion. Quand vous massacrez le féminin et l'enfance, le féminin sacré dans toute sa puissance revient d'entre les morts en force irrésistible. Sagesse, force et beauté deviennent invincibles. Votre rôle de l'ombre stimulant la lumière est désormais fini, clôturé tout derrière. Votre fonction abjecte n'a plus de raison d'être. Nous vous saluons maintenant, vous pouvez disparaître. Vous avez généré une vague puissante de connexion au vrai, au sacré de la vie. Une quête intense, noble et grandissante, d'amour, de beauté et de joie assouvie, ce sont vos vilainies qui les font exister. Vous savez l'essentiel, maintenant n'est qu'à un pas. Et si jamais vous cherchiez à y résister, vous le savez bien, vous n'y résisterez pas, car nul ne peut régner durablement sans cœur. Malgré toutes ces offenses, ces massacres du vivant, je saurais transmuter toutes mes vaines rancœurs et ma saine colère
en vous invectivant, car c'est le temps du sacre, de la beauté sacrée. Nos sursauts de conscience y sont tout consacrés. Vous êtes bienvenus dans l'ère de l'amour, à condition de lâcher votre ego pour toujours, et de voir en nous vos égaux en toutes circonstances, pour mettre fin, enfin, à tant d'inconsistance. Comme vous, nous sommes venus sur cette étrange planète, pour jouir de la vie avec l'amour aux manettes. Il y a de la place pour tous, la vie est une danse. Merci pour vos secousses. Pour moi, point de vengeance, je ne vous hais point. Non, je vous plaindrai toujours, car il faut être bien sec pour mépriser l'amour. Là, c'est la fin des frousses et le début de l'abondance, car toutes vos privations réveillent la quintessence. La civilisation mérite sa renaissance. Avant de vous quitter, juste un dernier rappel des mécanismes et des lois universelles. Le rôle de l'ombre est de dévoiler la lumière. L'heure a donc bien sonné, la fin de votre ère. Ceci est mon message, clair, calme et debout. Vous n'êtes pas nos maîtres, vous êtes arrivés au bout. Désormais seule vie, joie et amour me gouvernent, et tout le reste n'est que pure baliverne.